Nyob zoo na cov phooj ywg saum huab cua na, hnub no Nob Thoj los muag yas na, peb lub xab nam yas no cov neeg coob tiag tiag. Lub tsev tom no lub tsev hab a ham ua khoom noj rau cov muag yas na. Lawv sau yas ib hmo ib hmo ces lawv sawv ntxov los lawv tshaib plab sab plaws ces lawv xa lub tsev tom no tsis muaj chaw ntim li, coob tiag tiag. Ces cov neeg cov tsheb los muag yas ces tsav yas ntsaws rau cov hav nroj no ces tsis paub piav lawm. Coob tiag tiag li na, lawv na thaij nej saib na. Cov tsheb los ntsaws rau cov hav nroj no tshav kub kub na. Muaj txog peb xab li lauj. Cov neeg tuaj muag khoom no los yeej coob kawg nkaus na. Cov tsheb no ces yog cov tsheb los muag yas na. Hais rau nej na, thauj yas mas tib co tsheb xij xwb na. Cov tsheb xij no mas thiaj muaj zog thiaj thauj lab yas thiaj mus tau kev phem. Ces pab xus yuav cov tsheb xij no coj los siv ces tam sim no ntawm lub teb chaws Nplog no ces cov tsheb xij no ces yeej tsis txaus pab xus yuav li na. Ib yig ib lub, ib yig ib lub, ib yig ib lub ces muaj txhua txhua tes li lauj. Peb los muag yas ces cov neeg coob kawg kiag li na. Nej saib, thaij nej saib lauj. Nob Thoj lub tsev teeb liab, Nob Thoj ua poj laib nam nrad es nrhab ceg rau tim hab meb cab li phom lawv hais ces lub no ntag. Nej ntsia Nob Thoj lub hab meb cab na. Cov tsheb no ces los nres coob tiag tiag li na. Tsis paub piav li os. Ob xab nkaus lawm. Cov nyob rau hauv no los coob npaum li thiab. Ob lub tsheb loj loj na, ib lub luj sab hauv, ib lub luj sab saum no. Lub tsheb no yog Nob Thoj lub na, lub ntawm no na. Lub tsheb no Nob Thoj lub tsheb xij na. Ces Nob Thoj lub tsheb no yog lub tsheb xij na, thauj yas na. Tsheb no Nob Thoj tsheb na, lub no na. Coj los ntses ua phiaj yiav ntawm no xwb. Cov neeg muag yas coob tiag, lom zem tiag cov phooj ywg, nej puas paub na? Qhov chaw ntawm peb mus lav nyiaj ces lav txog 10 lab, 20 lab, 40, 50 lab, nto pua lab rau saud ces nej mus pom lawv lav lawv cov nyiaj yas no ces nej tsaus muag luai li na, lawv lav nyiaj ntau tiag tiag lawm. Npaum nkaus li hauv ib lub thab nab qha sawv daws mus rho nyiaj xwb na. Cov tsis muaj tsheb ces cov neeg uas tsis muaj tsheb ces lawv ntiav neeg thauj ces coj los hli rau av no na. Lawv cov no lawv tsis muaj tsheb na, ces lawv uas ntiav neeg thauj xwb ces lawv coj los hli rau av no. Mas dov cov yas no mas lo av tiag tiag lawm. Dov cov yas no ces lo av tiag tiag li lawm. Tsis paub hais li lawm. Coob npaum nkaus ib lub npus li na. Cov lawv tsis muaj tsheb xij na, lawv tsis muaj nyiaj yuav tau tsheb ces lawv ntiav cov neeg thauj xwb ces lawv thauj coj los rau hauv av no ces nej ntsia, lawv dov cov hnab yas no ces lo av npaum no na, nej ntsia. Tus no nws muag tag nws pais tsev, cov phooj ywg, thaij nej saib na. Nob Thoj ces 15 hnub los muag ib lwm, 15 hnub los muag ib lwm, ib hlis lawv tuaj yuav ob zaug na. Nej ntsia na, qhov chaw luj yog qhov ntawm no, ces lawv luj ces lawv tsaws rau tus ciav no dua nrad na, lawv tsaws lawv dov raws tus ciav no, ces lub tsheb na, lawv lub tsheb uas tuaj yuav yas lub no na, ces lawv dov raws tus ciav hlau no mus rau lub tsheb no. Muaj yas lom zem tiag tiag. Lawv ua tus ciav siab siab li no na, ces lawv luj pem no na. Lawv luj rau pem no na, ces lawv dov raws tus ciav no mus rau nram lub tsheb no. Thaum twg luj puv tog tom taub hau no ces lawv tsav tsheb los mus ces luj rau tom no. Lub tsheb no loj tiag tiag, xyov thauj tau pes tsawg tuj nws. Cov yas no ces ntau tiag tiag. Cov no yog cov tsis muaj tsheb, es lawv ntiav lwm leej lwm tus thauj los ces lawv coj los hliv pov tsheej thiaum tsheej pawg tsheej tiaj no na. Saib, nej los nrog Nob Thoj pais saib qhov chaw lawv lav cov nyiaj yas no na. Lawv lav cov nyiaj yas no mas lawv lav ntau tiag tiag lawm. Lawv cov hnab kab pos me me mas yeej ntim tsis tag mas lawv ntim tej hnab yas mas yus cia li yuav tsaus muag rau lawv li na. Mus hlais yas thiab kuj thauj maj mib coj los thiab. Cov muag saum no na, cov muag saum no, lub tshav yas no mas nws muaj ob theem ob xab na yom. Ces cov muag saum no nws muaj nws na, ces ho muaj ib co muag rau theem hauv no thiab na. Nws muaj nws ib lub tsheb yom tuaj nres rau theem hauv no thiab. Ces nws muag nws ib xab nyob rau hauv tiaj no thiab na. Nej los pom lawv lav cov nyiaj yas no tag ces nej tsis xav ua dab tsi lawm, nej xav rho zog hlo mus cog yas na kwv tij. Nob Thoj saib rau nej, thaij rau nej saib. Ib ntsis Nob Thoj mam ho mus thaij qhov lawv cais nyiaj ntau ntau rau nej pom thiab na. Ib hnab yas no nws twb yog laib li 1 lab 5 lab 6 rau hauv no na. Ib lus yas 20 txhiab na. Lub rooj ntawm no ces yog lub rooj es lawv tuaj yuav yas lawv caij nyiaj rau sawv daws na. Thaij nej saib, lawv tuaj yuav yas mas lawv caij nyiaj ntawm no na. Lub rooj no lub lawv caij nyiaj rau sawv daws na. Luj yas tag ces los nqa nyiaj ntawm no na. Lawv mas thauj ob peb tsheb nyiaj los yeej tsis txaus them rau cov luj qhab los muag yas li. Ib tug no twb txog 20 30 40 lab lawm xwb ces lawv ces cov tswv los muag yas no ces nto phav phav yim xwb ces lawv ces pab no yog pab zaum es caij nyiaj rau sawv daws na. Cov nyiaj ntau no mas tsuas txaus caij rau ib tsw ob tsw xwb na, ces twb rov qab thauj hnab los thiab na.